Ndimene momwe tayambira programu ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Imeneyi ndi nyimbo yathu yoyamba programu ya lero ya Cruise 5. Mutu wake wa nyimbo imeneyi ndi Ulemerero, imodzi mwa nyimbo zimene zinatchukitsa kwambiri kwaya imene tikufuna kucheza nayo lero. Ndiye chifukwa choti kwaya iyi ndi yayikulu kwambiri, sitingacheze nawo onse pamodzi. Tikufuna kuti tikhale pansi kuti ticheze ndi mmodzi mmodzi mwa mamembala ake, koma tingochezako ndi angapo. Koma pano nafuna kuti tidziwane kaye ndi mamembala a Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ineyo amene ndayima pano munde kuti ndasanduka kale membala wa Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Munthu wamuna wajoyina nawo Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ndiyambe kaye ndi amene ali kumanzere kwangaku. Dzina lanu? Ine ndi Mrs Judith Dzonzi, amene ndili choir director. Akutero, akuti iwo wanda Judith Dzonzi, a choir director. Ndifike uku, mayi, dzina lanu? Ine ndine mayi Esnat Matandika, ndine membala wa kwaya imeneyi. Membala ameneyo. Timvenso uku. Ine ndine Eda Matandika, ndine memba wa kwayayi. Kumeneko? Trinity Mkandawire, msungichuma wa kwaya imeneyi. Ndimaliziretu amene ndimambalula nawo sapulano kutsogolo kuno ndisanapite kuseri, kufa ine ndinagwira sapulano ngati maiva yokhathamira, amene ndimamangirira ndine. Kumeneko, mayi, dzina? Ine ndi mayi Kalulu, ndine memba wa kwaya imeneyi. Kumeneko? Ine ndine Loveness Phiri, memba wa kwaya ya Chitsitsimutso kwaya. Kumeneko? Jakina Kadzakumanja, msungi wopuma wa Chitsitsimutso kwaya. Kumeneko? Ine ndine Florence Makalani, amene ndili memba wa kwaya imeneyi. Dzidzidzi ndakumananso ndi membala wina amene ndi wa women's choir, koma iyeyo si women's, iyeyo ndi men's. Kumeneko, m'bale wanga amene talowa kwaya imeneyi, dzina? Ine ndine Andrew Isaphiri, mkulu wa mpingo, nkhala pakati wa kwaya imeneyi. Akutero, akuti nkhala pakati, koma inenso ndakhala pakati pamene pacha. Ndikufuna ndione kuti kodi kumbuyoku kuli ndani pamenepo? Dzina? Ine ndine mayi Chimwemwe Phiri, secretary mu kwaya imeneyi ya Chitsitsimutso. Chabwino, tionenso uku. Kumeneko? Ine ndine Rose Chinguwo, memba wa kwaya imeneyi. Tionenso uku. Ine ndine Telina Kamsale Makina, membala wa kwaya imeneyi. Enawa ndikuona ngati abwere apa kuti ticheze nawo bwino. Mayi Dzonzi, tasendera nkoni kumanzere kwanu pang'ono, azibwera mmodzimmodzi apa. Mayi, tabwerani apa, tikudziweni. Dzina? Ine Eliza Sakambewa, membala wa kwaya imeneyi. Bwererani mukakhale pamalo panu. Mama, tafikani patsogolopa. Ndine Christina Masiye, membala wa kwaya. Kumeneko, mayi, tafikani apa, tikudziweni. Ndine Sheila Govati, membala wa kwaya imeneyi. Zikomo kwambiri. Tidziwenso mamembala ena a Chitsitsimutso. Ine ndine mayi Sikoya, chairlady wa kwaya imeneyi. Zikomo kwambiri. Mama, tabwerani mufike ndithu apa, tikudziweni. Ine ndine Katrina Kachitsa, memba wa kwaya imeneyi. Zikomo kwambiri. Enanso atabwera. Ine ndi Esnat Chikafutwa, vice chair wa kwaya imeneyi. Mwachokera kumbuyo tuku. Ndimene muyankhuliramu, tadzitchulaninso kuti anthu adziwe kuti ndi dzina lija ndani. Ine Esnat Chikafutwa, tuta, ndimayimba bass, vice chair wa kwaya imeneyi. Nkhani yake ndimene ndangoona mmene mawu anatulukira kuti ayi, ndi bazo imeneyo, osati masewera yayi. Kumeneko? Ine ndine Elizabeth Mbewe, ndinali chairlady wopuma. Chabwino. Eya, kututa ndiye kuno pamodzi ndi Esnat Chikafutwa. Kudinda bass kumbuyo. Kumenekoko. Ija imaboma. Anafunsa mmodzimmodzi. Eh, Odi ndine. Inuyo amene wakumangira. Kumeneko? Ine ndino Dorothy Mpundi, ndine memba wa kwaya imene, ndimayimba tuta imweyo. Iya, tuta tuta, kusinja bass, osati masewera. Kumeneko? Ine ndine Jesse Soko, ndimayimba alto, memba wa kwaya Chitsitsimutso. Zikomo kwambiri. Tidziwanenso ndi ena. Ine ine Esnat Chimombo, ndimayimba tenor. Zikomo. Memba wa kwaya imeneyi. Zikomo kwambiri. Kumeneko? Ine ndine Olipa Mlamba, ndimayimba tenor komanso ndine mlembiso wa kwaya imeneyi. Nkhani yake ndi imeneyo. Amenewa ndi mamembala a Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, kwaya imene yatchuka kwambiri kuno ku Malawi. Koma ngati inuyo mukuidziwa lero, ndetu mwachedwa ndinu, chifukwa anayamba kalekale kuyimba, komanso kutchukako ndi kwakalekale. Tikufuna kuti tiadziwe kuti kodi kwaya imeneyi inayamba bwanji, nanga masomphenya awo ndi otani? Ndiye mutangokhala pomwepo, tikufuna tikhale pasi bwinobwino kuti ticheze ndi mamembala a kwaya imeneyi. Ndiyetu ndimanena kuti ofunika tipezeka malo kuti tikhale pansi. Ticheze mwachifatse ndi mamembala a Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, chifukwa choti ndi gulu lalikulu kwambiri imene mukulioneramo, sitikanatha kucheza ndi onse, ndiye tangotengako anthu angapo amene tikufuna kuti ticheze nawo bwinobwino kuti atiuze zambiri za Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ndiye macheza athu pano tikufuna tiyambe kucheza ndi Mai Sikoya, amenewa ndi chairperson kapena kuti wapampando wa gulu limeneli. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Tathokoza kuti mwavomera kuti mucheze nafe. Ndathokozanso nane. Ndiye ndimaona kuti gulu ndi azimayi, koma ndaona abambo amodzi ali nawo chakonkuno. Ndati kodi amene kapena ndi amene amaphulitsa bass kumbuyoko, kapena mwina mmayika kwina wake kuti asamaonekere? Aya, amene ndankhala pakati ya kwaya yathu ya Chitsitsimutsoyi. Ankhala pakati? Eh. Ankhala Amene pakati ndi ndani? amatiyang'anira ifeyo. Oho. Eh, amayang'anira kwaya iyi. Amakhala pakati pa ndani ndi ndani mukati ankhala pakati? Amakhala pakati pa kwaya yonse. Oho. Eh, ya, kumatiyang'anira, kumatipatsa upangiri. Kulumikizanitsa kwaya ndi mpingo wonse. Ehe. Iwo ayima pakatipa? Eh. Oho. Ndithudi. Ndakula mpingo? Akula mpingo. Nda ndani dzina lawo? Ama abambo Andrew Phiri. Andrew Phiri? Eh. E, naona kuti amaderuka deruka, koma poimba paja sinaona akuimba nawo yayi. Pamene ndati ndifufuze kuti amenewa ndi ndani. Mbiri ya kwaya yanu ndi yotani? Kwaya imeneyi inayamba bwanji? Kwaya imeneyi inayamba 1990 pa 6 October. Tsiku mpakana mulikumbukira limene inayamba? Eh. Zinatani kuti muzikumbukira ndi tsiku lomwe kuti inayamba tsiku lakuti lakuti? Kunali chitsitsimutso kudera lathulo. Ndiye tili kophika, tinapangana kuti bwanji tipite pa ground tiyambise kakwaya. Ndiye kuyamba nthawi yomweyo mpaka na tsiku la lero, nkani mukuona chikwaya ngati chimene chichi. Chikwaya champhamvu. Eh. Kwaya yoti dziko lonse la Malawi likuchidziwa, Ndikuwuzani. komanso dziko lonse lapansi likuchidziwa. Ola azungu kuva kuva Canada akudziwa kuti ku Malawi kuli kwaya yakuti Zoona, yakuti. zoona. Kodi Masintha ili kuti kuti kuno ku Lilongwe? Masintha ili dera la Kawale 2. E, paja pali Masintha ground imene imatchuka kwambiri m'Malawi muno. Ndithudi. Pamachitika misonkhano ya ndani? Ehe. Mwina nunso mmakayimba nawo pa misonkhano imeneyo? Ayi, ife tili ndi mpingo kuntundaku, ground ili m'musi. Kasafika kale achipani, ndiye kungoti tikamaliza apapa tikayimbenso pa ground pa. Ayi. So kuyamba kunali kumeneko basi? Eh. Kuti atateni tikangoyimba mongosangulutsa choncho? Ehe. Eh, kena kuona kuti zinalili bwino pamene paja, tiyeni tipitirize tiziyimba chonchi. Inayambanso ndi anthu 6. 6 basi? Eh. Oho. Ndithudi, pa anthu 6 abala anthu osewa. Ehe. Kukula kwa kwaya kumenekoko. Ehe. Komano ndikumva zonena kuti mutchalichimo ngati Masintha CCAP Church muli makwayaso ena azimayi. Eh, Sikuti zoona. kwaya ndi yanu yokhayi yayi? Eh, tilipo azimayi okwana makwaya 6. Ehe. Makwaya enawa ophatikiza amayi ndi abambo aliponso makwaya enaso? Amene timatinga chinyamata. Achinyamata. Eya. Oho. Ndithudi. Chabwino. Eh. Tatiuzani kuti kwaya ifike poti yakula chonchi, ndimene mukuneneramo kuti inayamba ndi anthu 6, kuyamba kwake kungoti ati atiyeni tikayimbe, kena kuona kuti ayi, apa zathekatu apa, mwina tiyeni tipitirize. Inakula bwanji kuti ifike poti yagwirana ndithu kuti ayi, sizamaseweraso kuti zinthuzi, iyi ndi kwaya ndithu yokhazikika iyi? Kuti ikule chonchi, chifukwa cha umodzi wathu, kukondana kwathu. Iyi ndi banja la chitsitsimutso limene limapanga zinthu zofanana. Muonenso ndi momwe takhaliramo, tavalanso zotani? Zofanana. Ine ndekha ndi amene anthu achita kuona kuti awatu sachitsitsimutso. Anthu kungofika panopo, olosakula mpingo achaso anthu kuti awa ndi awa Zoona. sachitsitsimutso iyayi. Eh, ndi mmene muno mukuonera kuno kuti kwayayi yakula chonchi chifukwa cha umodzi. Eh, pamakhala zina inde, koma chifukwa cha upangiri, upangiri wa utsogoleri wathu. Ndikho zokambabe, mtsogoleri wathu amene ali a director, amayi Dzozi, ni mtsogoleri wamphamvu amene amatipatsa umodzi onoti sitingagawikanenso, chifukwa amatipatsa chilimbikitso, umodzi wathu, kugwirana manja, moti kwaya iyi pali tcheni imene tinamanga, palibenso amene angalowere kuti aphwasule kwayayi. Amene oticheza nawonso mayi Dzozi amenewa si ali ndaona ali pompa? E, ali pomwe pa. Ndaja amayimba mawu amphamvu kwambiri otsogolera aja. Amenewo. Tili ndi mwayitu lero, tiona kwaya yonse, kwaya yonse ili pano. Mayi Dzozi aja amene amayimba chonchi aja tiaona nawonso abwera pompano. Makwaya amakhala ndi malamulo osiyanasiyana, mfundo zosiyanasiyana zakayendetsedwe kake. Nkhani imene imavuta ndi ya kulowa ndi kutuluka mukwaya, kuti kodi amene alowe ndi ndani? Nanga wina akafika poti, "Ah, ineyo ndiona ngati ndayimba kokwanira, mwina ndituluke," zimakhala bwanji? Simuzoti kwaya yanuyi zimakhala bwanji, potengera kuti mmene mwaneneramo kuti patchalichi pano pali makwaya ambiri? Ndiye mwina ena nkumangoti, "Ayi, ndi mmene mwatchukira inumwe, ndi mmene mwatchenera maujeniwa chonchi, inenso ndikufuna ndidzivala nawo chonchi, ine ndilowe basi." Mkopeza kuti tu akwana anthu 100 etu mukwaya, mmaziyendetsa bwanji? Timaziyendetsa malingana ndi mgwirizano wathu. Olowa amabwera udzalowa. Koma sinaonepo kuno kuti ndangotuluka kwayayi. Kutuluka ndione kuti munthu uja wagona, wapita kuli chete, ndiye kutuluka kwa kwayayi. Muja nafotokozera kale, chifukwa cha mgwirizano anthu amakanika kuti atuluke, chifukwa sikukhalanso kuti zina zili apa, zina zili apa. Aa, kumangokhala kuti tikabwera pamodzi, china chake chikachitika, timakhala na basi nthawi yomweyo nkuchimanga, nkuyambosekererana. Nanga nditakhala kuti ineyo mawu anga ndiwomveka ngati achule ndikamayimba, ndiye ndabwera kuti, "Ah, ineyo ndikufuna ndijoine nawo kwayayi, ndipo ndikuonetsa kuti ndine wamankhalu kwambiri, ndine olimbikira," koma ineyo pakumva nkumaona kuti, "Koma m'baleyu ngakhale afuna kuti atijoine, koma uyu ndi atiwonongera kwayatu." Kumakhala chiphunzitso. Fuka chonena kuti amene ali amistres athu akuluwa, tikayamba kwaya ija, amamvera mawu a wina aliyense, ndi amadziwa noti awatayike ku soprano, awatayike ku alto, awatayike pa tenor, awatayike ku bass. Zimene zili zonena kuti kaamalira ngati mkonono sizikhalapo chifukwa cha upangiri umene umabwerapo. Ndithudi. Koma mkonono wamangoyika ku bass ko kuti zizikangosokonekerana komweko? Ayi, amakhala mawu ena Anzawo aliwonse. akamakadiriza umene iwo azikangokhala ngati kuti kungotulutsa diso pamtunda chonchi kuti awa ndi akuyimba, koma kwayandikira kuona kuti Ayi, koma zimayenda. Amenewotu ndi acheya a gulu limeneli, a Mai Square, amene atitsekulira macheza athu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Kwaya imeneyi ndi ya ku Masintha CCAP mu mzinda wa Lilongwe. Ngati munamvako kuti Masintha Ground kukawale, akuti dzina la Masintha Ground linachokera pa Masintha CCAP, komanso Masinthayo ndilira ndithu lalikulu. Tipumire tsopano, komanso tiyitane wina kuti ticheze naye mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Tichita nyimbo namba 2 mpulogalamu yathu ya lero. Nayamba ndi nyimbo ya ulemerero, pano tifuna tichite nyimbo namba 2. Nyimbo namba 2 ikhala nyimbo yanji? Bwenzi langa ndi Yesu, imene tinayimba 2012. Ati bwezi mati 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 chani kanyimbo kaja? Bwenzi langa, bwenzi langa, langa, langa lo, bwenzi langa ndi Yesu. Akutero, "Ndikadwala amandichiritsa, ndikasowa ndalama nthumba amaponya." Bwenzi langa ndi Yesu, nyimbo imene inatchukanso kwambiri 2012, kuti anthu adziwe kuti kunja kuno kuli kwaya imene yabwera kudzatenga malo ake pa ma position akuluakulu amakwaya kuno ku Malawi. Bwenzi langa ndi Yesu, 2012, kuimba kwa Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Bwenzi langa. Tikupitiriza kucheza ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir ya ku Masintha CCAP mu mpingo wa Nkhoma Synod CCAP ku Lilongwe komwe kukawale. Pano tsopano tifuna ticheze ndi mayi Mkandawire amene wandi msungichuma wa gulu limeneli. Ndiyetu kuli ndalama ati kumene kosati masewera fangana anafika po pomuyika munthu kuti msungichuma ati kuli chuma kwambiri ku Masinthako, eh? Kuli chuma. Eh, chiliko ndithu chumacho. Ngakhale kuti chuma chimenechi chimayendera kunena kuti tikuyenera kugwirizana tonse tikamafuna kupanga china chake. Ndithu moti ineyo ngati msungichuma pandekha sindingatulutse ndalama. Iya, komabe umeso mangobwereka kuti ani ngogwiritsa ntchito. Ndiye ndibwezerapo sabata mawa, Sunday isanafike. Ndiye tiyelekeze kuti iwe wabwereka nthawi yomweyo pena pake pakufunika china Ala chake. tabweretsani kuti Tabweretsani ndibwera ndibwera maki nasiya pakuti pakuti. Ehe, ndikuti sizingayende, iya. Tatiuzani kuti kuyendetsa gulu ngati limeneli, mwanero ndinu amsungichuma, kumbali ya zinthu zofunika ndalama ndi zina zotero, mmaziyendetsa bwanji? Muli ndi ndalama imene munthu amayenera kusonkha ngati membala, kapena popeza muli pa mpingo mwina mpingo umakuthandizani ndi ndalama, zimakhala bwanji? Ah, membala akamalowa, ndingonena kuti tonse mukwayamo chaka chikatha timapereka ndithu ka fee kenakake kochepa. Komanso mwezi ndi mwezi timatha kupatsana kunena kuti ayi, tizipereka kaya ndika 1000 kwacha kuti at least kuthumba kusamakhale kopanda kenakake. Fa pamakhala zambiri ndithu, mwinaso kumpingo kucha amatha kutifunsa kunena kuti kwaya tithandizeko pakuti timatha kukatengako kamene kacha. Olo tokhatokhafe mwina wina wake kaya wadwala, timakatengakonso pati? Pamenepo. Pamenepo nkumuthandizira ndithu. Masiku ano timakwaya uno kuti akuthamanga kwambiri pa ground mpaka nomapanga ma fundraising machani kuti mpaka na nesa inu kwanu kungobwera kuchalichi Sunday kuyimbayimba kumapita, ndalama zonsezi nzachani? Inu mapanga nawo zimenezo kapena? Ah, ifeyo ngati Chitsitsimutso Kwaya, ma fundraising amene munenawo, ngati tiyelekeza apapa tinali ndi anniversary yathu imene Ngati gulu. timasangalala kunena kuti itakwanisa zaka 35. Of course imeneyo tinapanga, koma kwambiri ngati kupita mma show sitinayambe. Moti ifeyo ngati achitsitsimutso panopo pamene timafuna tidzuke kuti tizitha kupanga ma show ngati amenewowo. Komabe popeza kuti ndife opereweredwa, ndiye timafunitsitsa ndithu titapeza wina wake kuti akhoza kumatipangako sponsor. Nanga azimayi ibe madziwa kuti tipemphe titani, ndizovuta ndithu pena. Chabwino. Ndithu. Nkhani ya ndalama, mayi, ndiyovuta kwambiri. Oloka mawerenga m'Baibulo umaona kuti wina ndithu analandira filita mbala pakana ukapereka nayo mwana wa munthu. Nde ngati zinthu zimasokonekera zimayambira pa nkhani imeneyi, chifukwa zimapezeka kuti gulu likamakula ndalama zayamba kuchuluka, anthu ayamba kumakuthandizani ndi ndalama amene mukunenera apa, sponsor khoza kuti achakhazani kuti aine ndizikupatsani 10 miliyoni mwezi uliwonse kapena wiki iliyonse, kupezeka kuti anthu ayamba notsoona kuti ndalama zikuyenda bwanji, zikuyenda bwanji. Mulibe nkhawa kuti mwina ikhoza kupezeka kuti zasokoneza gulu? Ayi, nkhawa tilibe. Ifeyo tili ndi akaunti ya Chitsitsimutso Kwaya imene moti wina aliyense amene angafune kuti atithandize timampatsa akaunti imeneyoyo kuti akayike kumeneko. Ayike kumeneko. Ndipo ndalama zimenezo kuti zituluke timachita kukhala pansi ngati kwaya nkukambirana, pakali panopa pakufunika chakuti chakuti chakuti, tipange bwanji azimayi? Ndiye timabwera ndithu ndi maganizo yawa yawa yawa. Ndiye tikabwera ndi maganizo, abwera ndithu maganizo osiyanasiyana madziwa pagulu. Ndiye tilinso ndi a director athu amene ali mayi Dzonzi, amene ndithu ifeyo tonse ngati kwaya timakhulupirira amatha kumangirira. Akamangirira tonse ndithu timakhala kuti ndiye kuti chimene akumangiriracho tagwirizana nacho tonse ndithu. Nanga wina atabwera kunena kuti ayi, maona ngati mwina tipiteko ku nyanja kuti tikayiwaleko mavuto, takangogumulani chithumba tasungira ku banki ichichi. Ah, mmene ndanenera kuti pali first amayi Dzonziwo ngati director alipoteropo. Palinso ma amene tinganene kuti ngati ma azimayi akuluakulu anzeru zawo. Ife dachitsikana tikhoza kutero, atiye tikanjoye ku nyanja, tikasangalale, tipange mwakuti mwakuti. Ndena amabwerano amene wowono kunena kuti Ana inu musapange choncho iyayi. Izizi mmene tikuteremu, tikufuna kuti ngakhale amene azidzabwera mbuyomo azikhala ngati kuti zinthu zoziya kuti zilani akuzipeza ndithu. Nde sindikhulupirira kuti zachonchozo zingapangike. Ganizo likhoza kubwera ndithu, koma E, ganizo likhoza kubwera. Koma ndiye kuti likatsutsika mukwaya momwemo. Komanso operekayo ulendo wina adzangoona kuti, ah, ganizo langa mmene anali khwachira ulendo woyamba uja, ulendo uno ndisalibweretsenso iya. Eh, ayi, amabweretsa ndithu, maganizo amabwera ndithu osiyanasiyana. Chabwino. Timalolanso kuti aliyense azibweretsa maganizo mmene angatani, Angabweretsere. Angabweretsere fwa kuti titseke ndi kuti chinthu chisichikula, komano aliyense akhoza kubwera ndi ganizo lake, koma likabwera timakhala pansi ndi kukambirana muno bwino. Ndifuna ndimalize kucheza kucheza nanu, koma nafuna kuti mwina ndikukankhireni kwakuya pang'ono pa nkhani ya chikhalidwe chimene chalowa m'mipingo masiku ano chongotsogoza nkhani yokhudzana ndi ndalama. Kupezeka kuti pa tchalitchi paja ndiye kuti ena afuna agule basi, ena afuna agule basi, ena afuna agule basi. Ndiye kuti pa tchalitchi paja kupezeka kuti ma fundraising sakutha, akhristu mosayambidwa kupemphedwa ndalama. Ena nkumadabwa kuti, ah, pamalo pano basi tinagula kale, awa atafuna agule Coaster ya azimayi, ayi, azibamboso achigwirizano nawo sakupanga ucheni. Anthu ena akuona ngati kuti mwina mipingo yatsogoza kwambiri ndalama zimenezi, zikukhala ngati kuti zikumayiwalitsa masomphenya amene ali nawo otengera anthu kuchipulumuko. Inu maganizo anu ndi otani pamenepo? Ah, ifeyo mukati muonetsetse, kwaya chitsitsimutso ndiyotchuka zedi, moti pakali panopa mwina tikanakhala ndi mayendedwe, ifenso ndithu ndi khumbokhumbo lathu lonena kuti titapeza mayendedwe, koma mayendedwe amenewa patokha sitingakwanitse. Moti ifeyo ngati ena akutionera apa, akhozanso kutipanga sponsor ndithu, kutigulirako mayendedweyo. Zomwe mukunenazi, ifeyo maso athu ndolalikira uthenga basi. Sikuti koma mayendedwe sitimafuna, mayendedwe tikuwafuna ndithu, zikungovuta kuti sitingakwaniritse. Pamene popo Eya. Koma vuto ndilo kuti inu mukanena kuti ayi, ife tikufuna mayendedwe, mupezanso kutinso muntchalichi momwemonso kwaya inanso nayonso ikuti ayi, ifenso tikufuna tikapangitse show, tipange fundraising, tikufuna mayendedwe. Mpaka na akhristu madabwa kuti, eh, eh, kodi pa tchalichi pano abale ati aliyense afuna akhale ndi yake, pakapa kipazingodzaza tu ma Coaster tu amakwaya. Ayi, ifeyo popeza kuti timatheka kuyitanidwa malo osiyanasiyana, ndiye chimene timafuna kwambiri ndi mayendedwewo, kuti tizingotulutsa mthumba. Tikuona kuti it's costly kusiyana ndi kunena kuti titakhala ndi athu ndi kumangothiramo mafuta. Funso langa lomaliza, mukulowera kumene kuku, ndipo ndili nanu mantha kwambiri chifukwa chonena kuti ndi mmene yatchukira kwaya yanu, muzipezeka kuti muziyitanidwa m'malo osiyanasiyana kukayimba, ndipo anthu azitha kukulipirani ndalama zochulukirapo kusiyana ndi zimene mmalandira padakali pano, ndikukhulupirira. Ndiye nkhani imakhala kuti kodi ndalamazi ndi zakwaya kapena zipite ku tchalichi? Chifukwa anthu amadziwa ndithu kuti ayi, kwaya ya azimayi ija akuti anayita ana a president nakayimba kusanjika. Anthu kumaona kuti, eh, ayi, kumeneko ndiyo anzathu kuti abwerako bwino. Ayi, ayi, ati kunali mwambo wachani, mwambo mapemphero a dziko lonse, anayitana ndiye makwaya aliwonse kumene kucha apatsa motere motere. Ndiye kuti anthu pobwera kumene kucha maso ali pamayi Mkandawire kuti ayi, tikudikira tu ripoti kuti tayendako bwanji. Sindidzoti pamene papa mumapaunikira bwanji kukwaya kwanu? Okay, ndalama ikakhala kuti ndi yakumpingo, imapita kumpingo. Monga ndanena kale kunena kuti ife tili ndi akaunti yathu. Zikakhala zathu zakwaya, zimalowa ku akaunti yathu. Ya, ndipo aliyense amadziwa pakwaya paja kunena kuti talandira ndalama mwakuti mwakuti, ndalama imeneyi tikuyipititsa ku akaunti, kapena ndalama imeneyi azimayi tikuganiza kuti tipange bwanji, ndipo maganizo amabwera, chimene timange ndi chimene chimachitika. Koma musiyanitsa bwanji yakwaya ndi yakumpingo, popeza kwaya yabadwira mu mpingomo? Yabwera ndalama, mwakayimba, akupatsani 1 million kwacha. Amachita kuneneratu kunena kuti ndalama iyi tikupereka kumpingo, ndipo imapita kumpingo. Pamene akuti ndalama iyi tikupereka ku chitsitsimutso kwaya, ndiye kuti imeneyo ndi yathu, ikuyenera kulowa ku akaunti ya chitsitsimutso kwaya. Nanga kutapezeka kuti kumpingo kumangopereka ma 50,000, ma 100, koma ikakhala kuti ndi yachitsitsimutso kwaya makwana ma 2 million, ampingo anena kuti ayi, kodi apa masamu ake akuyenda bwanji? Ine tu ndikukuoperani tu kwambiri tu kumene mukula zezi zikhala zikuchitika. Ndipo ndipofunika kuti Tikambirane pano kuti pa nthawi imene tizati ayi, mayi Mkandawire, takumbukirani tidagwirizana zakuti zakuti pa Ayi, Cruise 5. ifeyo tikhoza kungoyamika Ambuye Chabwino. kuti zitati zitero, kuti kumatipatsa ifeyo ma 50 miliyoni koko nkumatero, ndoti tikhozonso kukhala khalira kwaya noti mmene talandirira ndalama iyi, kodi mpingo tithandize motani? Ndiye kuti tikhoza kukhala pasi, kamwina titengako gawo kukapereka ku mpingo ndithu, sikuti Amenewo. mpingo tingangousiya. Amenewo ndi mayi Mkandawire amene ndi msungichuma wa Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, kwaya imene tikucheza nayo lero mpulogalamu yalero ya Cruise 5. Nde ubwino wake awasi omawuza kuti sankhani nyimbo ifa nyimbozo iwowo amayimba okha. Ndi apa tikufuna kuti atiyimbire nyimbo namba 3 mpulogalamu yalero ya Cruise 5. Ika nyimbo yanji imeneyi? Odala ndi onsewo. Odala ndi onsewo. Oyera mu mtimamo. Kapena inu munayika munayichuna mwina mwake? Mmayiti bwanji imeneyi? Odala ndi onsewo oyera mtima mwawo, adzalandiratu kolona. Nkhani yake ndi imeneyo. Inu anzathu mwalandira kale suyo kolona? Ndaona mwavala kale, koma uyu si wakumwamba uyu. Ayi, uyu si Uyu ndo wakumwamba, padziko ayi, wa dziko lapansi Ndimati anzathu amene. mwalandira kale kolona. Ayi, sameneyi, ayi. Odala ndi onsewo oyera mtima mwawo ndipo adzalandira kolona. Imeneyi ndi ya 2022. 2022, kuimba kwa Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Akutero akuti odala ndi onsewo oyera mtima mwawo, chifukwa iwowo adzalandira korona, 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 korona. Koma korona ako osati amene avala azimayi ena mukwaya imeneyi, koma ameneyi ndi korona wa moyo. Tikupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ndi mamembala a Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, kwaya imene ambiri a inu mukuyidziwa chifukwa cha nyimbo zawo zozula mtima zimene anayamba kuyimba kalekale. Tikuyankhula pano, kwaya imeneyi ikunena kuti yakwanitsa zaka 35 chiyambireni, kalekale kwambiri limenelo. Ndiye kuti pali wina ake amene amakhala akulembera mbiri imeneyoyo komanso kulembera ma meeting, ndi amene tifanikize nawo pano tsopano. Mayi Mulamba, ndakulandirani, Mayi Mulamba. Zikomo kwambiri. Ndaona kuti mwabwera okonzeka, alembi. Alembi. Mulembi wa gulu Abwera limeneli. Kope ndi cholembera. Mmakhala chani, mmalemba za chani imene? Imene muli zambiri. Muli zambiri, zinsinsi za kwaya. Muli zinsinsi za Moni kwaya. kungolanda kamene kabasi, Ei, kwaya pasaka kwaya yasokonekera. yathapi. Ndithu, ndithu. Mumakumana motani ngati gulu kuti muzilimbikitsana ubale wanu? Anthu amene akhala akubwera apa akunena kuti ya, ife ngati gulu, ife sife gulu chabe, ife ndi banja, ndife olumikizana, ndife otani. Sindidziwa kuti mmakwanitsa bwanji, chifukwa mwina kulipo kungofika basi kuyimbayimba ngati kwaya, ngati gulu, basi kumapita, ayi, Sande tikayimba, ayi, tini mwambo. Koma kuti muchoke poti mukungoyimba ngati kwaya, koma mwayilowetsa tsopano kaubale kamene kaka kumamvana kuti ayi, tikuchita izi ngati gulu, mmaziyendetsa bwanji? Kukwaya kwathuku zinthu timaziyendetsa motsogozedwa ndi Ambuye. Kwaya yathu inayika Mulungu patsogolo pa zonse, chifukwa Chitsitsimutso Kwaya kuti ikhalepo idachokera ku mpingo wa Masintha CCAP. Ndechoyambirira, munthu asadakhale membala wa Chitsitsimutso Kwaya anakhala kaye mkhristu wa Masintha CCAP. Kuchoka kumene kuja, chifukwa timatenga amene ali kwaya iyi ndi akhristu athu okhaokha, mulibe wina woti si mkhristu wa Masintha. Nde ubale umene tinapanga ku tchalichi, ubale omwe uja tinawubweretsa pakwaya ngati gulu. Ndipo tikakhala ife sitimangopita kukayimba kukwaya kwathu. Kwaya kwathu timapita kukapemphera, timatumikirana, timalalikirana. Tikatha zimene zija nde timayamba mwina kuyimba, or else tiyamba kuyimba, tilalikirana pambuyo. Nde timaona kuti ngati gulu ubale wathu uli bwino kwambiri, chifukwa munthu samangopita kuti akukangoyimba, koma amadziwa kuti ndikamva mawu a Mulungu. Ndithutu. Ndikaona gulu limeneli, ndaona kuti mamembala ambiri ndi achikulire ndithu. Ndiye gulu kuti likhalepo apapa mukuti 35 years, ndiye kuti situzoti kodi zaka 35 zina zikubwerazo, ambiri amene ali apawa adzakhala oti ngati adzakhale moyo, ndiye kuti olo mawuwo kukuwa Ayi, zoona. sangamveke olo moyo. Ndi anthu adzati, "Kodi ati akuimba chani azimayiwa?" Kuti ayi, ndakwaya, mawu apita, mawu agonja. Situdziwa kuti masomphenya, kapena poyamba tisanafike pa masomphenya, koma tione kuti tsogolo la kwayali ndi lotani. Idzatha kwaya iyi? Alesa kuti watulukatuluka Ayi, basi? sidzatha. Ndi akuluakulu okhaokha kwaya iyi. Kwaya imeneyitu sidzatha. Kwaya muli anthu akuluakulu komanso achichepere alimo. Alipo Apapa achichepere? sinabwere tonse. Oh, simunabwere tonse. Eya. Oh, chifukwa Achichepere ndimamana alipo ndi ndithu. diso lakuthwa kwambiri, ndaona kuti apapa zaka zake tati tiwerengere kuti tipange tiphatikize, kuti aliyense anene zake, ndiye tiphatikize, tikhoza tuluka ndi thumba Zambiri lalikulu kwambiri la kwambiri, zaka. Kwaya imeneyi anthu akulowabe. Achicheperewo akulowabe. Tili nawo ndithu angapo, ena oti atijoyina chaka chomwe chino. Chifukwa kwaya yathu ndi yotseguka, aliyense amene akumva mayitanidwe amabwera ndithu ndi kujoyina. Nde ifeyo timalimbikitsa ndithu kunena kuti amene akumva, amene akuikonda kwaya, akudziwa kuti ndikhala mukwayamo, amenewo ndolandiridwa. Moti kwaya imeneyi sidzatha, chifukwa akuluakulu akamachoka, ngati ine mene majoyina kwaya, ine ndinajoyina zaka 10 zapitazo, amene ndinapeza ambiri anali akuluakulu, pano anakhala pasi sakuyimba, kusonyeza kuti nthawi imene timajoyina ifeyo ndi amene tinali achichepere. Ndikuti ifeyo tikukulanso, ndikuti m'badwo wina ukubwerawo, ukubweranso kulowa mmene ife tidzakhala pansi, kudzabwera amayi Dzonzi ena otsogolera amene adzapitirize Akupitiriza kwaya. kutsogoloko. Yeah. Masomphenya anu ndi otani ngati gulu? Ndikudziwa kuti kwambiri ndinu kwaya yoti mayimba pa tchalichi basi, so mukapita ku tchalichi mukayimba pakwana. Komabe anthu ena, magulu ena otchuka kunja kuno anayamba chonchi momwemo, ayi ayi, kagulu kena kamangoyimba, kena kuona kuti ayi, akuluakulu, zinthu zitu titati tizikonzekonze zikhoza kufika pena pake, nkufika poti ndithu mwina kutchuka dziko lonse, anthu nkumayitana, kumapanga ma show akuluakulu. Sindikudziwa kuti inuyo ngati Masintha Women's Choir Chitsitsimutso, masomphenya anu ndi otani? Ifeyo masomphenya athu amene tinakhazikitsa chaka chino, Ndi masomphenya kuti tifikire anthu amene ali osowa zina ndi zina. Chitsanzo, chaka chinocho tinapita ku Kachere Prison. Kumene kuja tinakacheza ndi kuvina ndi azimayi aku Kachere Prison. Anali anthu osangalala kwambiri. Titakhala tinaona kuti timafikira anthu akatiyitana, bwerani kuno mudzayimbe, akunoko amene ali oti amakwanitsa kutiona. Koma kuli anthu ena ake amene tikuyenera kuwafikira koma sangakwanitse kutero. Tinafikira pa Kachere Prison, koma kumene koko timanena kuti ndi chiyambi. Tikufuna tifikire anthu ambiri, kaya kupita ku Mowa for the Blind kumene kujako, kukafikira ndi kuwafikira, sikungowafikira nkuyimba nkumabwera. Ukamapita kokafikirapo ndoti wanyamula kena kake. Ndekuti ifeyo malingaliro athu ndione kuti tifike kutali kumene anthu onso samayembekezera kuti tingafike. Ena ali ndi mwayi mipingo ifo amati achitsitsimutso bwerani kuno, ife timatha kupita. Ife timapita mipingo even yakumudzi kutali, timakafika kumene kuja. Koma pena timafuna tikapange surprise kampingo kena kake kamene kuti sanayembekezere. Kungonyamuka panopa kafika komwe kunsanje ku. Lero tifuna kukhala alendo anu, tipemphere nanu. Kumene kuja ndikuwadalitsa anthu nyimbo zathu ndikubwerako. Koma vuto timapezeka kuti timalephera chifukwa kuti mwina zotiyenereza tilibe. Ngati mmene ananene anzanga asunge aja, chimene chikutivuta kwambiri ndi mayendedwe. Chifukwa mutakhala kuti mulina nthawi kuti tipange hire bus kungopita kaya pati ukafika pa ndi ndalama zambirimbiri. Kwa mwina atakhala kuti tili ndi zathu zonena kuti ichichi chinthu chi ndi chathu, tizitha kukwanitsa kungothira mafuta ndikuyenda ukafika kwakuti. Ineyo ndikukhulupirira kuti tikufikira anthu ambiri ndipo anthu ambiri atha kupulumutsidwa ndi nyimbo zathuzi. Kuti kwaya ifike ponena kuti ikukula chonchi, ikudziwika chonchi, pano mukamba zoti mwakwanitsa zaka 35, ndikukhulupirira kuti ndiye kuti so pamalo pamene mwadzalidwapo akumakuthirirani bwino. Ubale wanu ndi otani ndi utsogoleri wa Masintha CCAP? Mumaona kuti mumamvana ndithu bwinobwino? Kwambiri. Ifeyo mpingo wathu ndi mpingo kuti timamvana nawo ndipo iwonso amatikonda. Ndimakhulupirira kuti chifukwa choti iwowo amaona zimene timachita, nde amakhala ndithu ndi chitsimikizo chokhazikika kuti azimayiwa tizapanga support, chifukwa kuti mwina tikatuluka kunjako sitimachititsa manyazi. Mbiri zimene zimabwera ndi mbiri zabwino zokhudza mpingo wa Masintha. Ifeyo mpingo wa Masintha tikukhala ngati ana a Masintha. Tikamatuluka kwaya yathu ikutchuka, sikutchuka ndi kwaya yokhayo, ukutchuka ndi mpingo wa Masintha. Ndi kuchita bwino kwa ife ngati kwaya ndikuchita bwinonso kwa mpingo wathu wa Masintha. Zakhala zochitikatu zimenezo, peza kuti kwaya it has grown bigger than the than church. The church, eh. The choir is bigger than the church. Kumaona kuti ah, kuti bwanji kodi apapa basi Ayi, sitiyimba pamene papa ya Ayi, pamenepo pavuta. Amadula atu kwathu kwa chilongosokolo. Iyo. Eh, twe. Koma Ndiye athu anoti khalani yanu pasi. sangaidule. Ayi, atha kuidula Iye kaya khalani pasi sangaidule. tione kuti muzikayimbira kuti. Kudula Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ndife mwana wa Masintha. Kholo silichepa. Kudula? Eh, ifeyo sili ndi kholo lathu. Musayimbenso mu church Ah, tikafika ifeyo timagwada kuti tabwera kwa kholo. Oho. Eh, nde timapereka ulemu wonse kwa Masintha. Akutero amene wandi mulembi. Ofesa cheze nawo kwambiri, angambe kulowa maminitsi. Angambe kulowa maminitsi. Tilemba zambiri. Amene andi mayi Mulamba, tikufuna tipumire program yayo ya Cruise 5. Tikucheza ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Nyimbo number 4 ikhala nyimbo yanji program ya Cruise 5? Nyimbo imene ikhale Ndine Odabwitsa. Nyimbo imeneyi sitinayiyike mwabamu moti lerolo mwina yena kukhala kuyamba kuonera, koma ndi nyimbo yabwino kwambiri. Mwangoyitulutsa kumene imeneyi. Angoyitulutsa kumene. Nyunyu. Nyunyu, kuti Mulungu ineyo sanandilenge wambayi. Ndine Anandilenga odabwitsa. modabwitsa. Oh, kodi ndimeko ndikudziguguda pachifuwa? Eh, kudziguguda. Kunena kuti sine pachifuwa munthu kunena wamba kuti ya. ayi ayi, ineyo ndine odabwitsa. Ukhanga tikudzitamandira atu, koma pena Ali, ma Mulungu amanena kuti udzitamandire mwa Ambuye. Simudawerenge chapter chimene? Koma za mwa Ambuye Ayi, tikudzitamandira mwa Ambuye apa. Adakangoti udzitamandire Ayi, basi. koma mwa Ambuye kuku ndi udzitamandira Udzitamandire mwa Ambuye. basi. Tuyima pamene paja. Akuterotu, akuti ndino inenso ndikudzitamandira Inde ka. mwa Ambuye. Ndine odabwitsa. Ndine odabwitsa. Yes. Nyimbo imeneyi ndionunkhira nyunyu ngati sikono yoti angoyiphula kumene mu uvuni. Ena anu ndikoyamba lerolo kuionera live, koma lomwe mutayang'ana pa YouTube simuyipeza chifukwa choti sanajambule pa YouTube, simukayipeze. Ndiye video yoyamba ya Ndine Odabwitsa tikuyijambula pompano program yayo ya Cruise 5, kuimba kwa Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Kwaya imeneyi ndi ya mu mpingo wa Masintha CCAP ku Kawale ku Lilongwe. Ndiye pano tifuna ticheze tsopano ndi msungichuma opuma amenewa ndi Mayi Kadzakumanja. Ndakulandirani. Zikomo Inu mayimba kwambiri. mawu anji? Soprano. Soprano? Eh. Inetu ndi thupi lilu ndimaona ngati kuti lu Ku bass. Na amene mayimba jekeru ku bass ku. Ayi, ndi soprano. Koma bass imaphulika ndithu mmenemu? Kwambiri. Alipo a bass? Alipo. Inu simuchita sanje kuti ah, koma ndime ndine munaenda ine ndikayime kumeneko? Ayi. Eh? Ayi. Inu manu ndi asoprano. Asoprano basi. Ma Mulungu amati yamika chimene Mulungu adakupatsa. Ndiye inu adakupatsani soprano? Soprano. Iyayi, koma mudakadala Ambuye, iyayi. Eh. Mawu anga ndi mmene ndilili sizikugwirizana. Iyayi. Tandipatsani ka bass, Ambuye. Iyayi. Ndizikayima kumbuyoko. Kumayamika chimene Mulungu akupangira. Zimatheka bwanji azimayi kumayimba bass? Alipo ndithu oti amaphulitsa bass. Kwambiri. Dinala bwinobwino. Ochepaso kathupi. Eh? Inunso nkumadabwa Kudabwa kuti kuti mawu amene akutuluka pamene papa. Eh. Zotheka bwinobwino ndithu. Zotheka pamene. Magawana inu akenu ngakhale Kwambiri. tonse ndife azimayi, komano awa asoprano awa pa uzimayipo, awa alto. Kwambiri kwake. Eh. Ndipo umachitotsa kuti ukakhala pa alto kapena pa tenor. Umati ndasokera. Ine koma ndipite Koma yapa. ndipite uku nkhwiko yanga ingachoke pa. Ndokozadi. Akuti alipo tu bazo, azimayi bazo kuponderera, koma simungayimbe nawo madala kwaya atu bass yake ya. Rikhozo waponderera. Rikhozo waponderera madala. Madala ena. kwaya amapanga zotamika, amafuna atamike, ndiye azikayikira dala ukuku kuti iwe ndoti mitsempha yonse pantunda. Iphulike. Ichinyira kuti bass iphulike ndithu pamenepo. Ayi, ife rimayimba koma mwa saizi yake. Mwa saizi yanu. Eya. Koma zimakometseranso ndithu. Kwambiriso. Zimaveka kuti ah, kakuveka kabasiko kachizimayi, koma kakuveka ibe bwino Ko bwino. basi. Koma chimene ndimadabwa ndi nyimbo zanu ndi chakuti apapa tikamba zoti kwaya yanu yakwana zaka 35 tsopano. Ena munasanga ikutumikira. khulupi munayamba kalekale. Kwambiri. Of course kujambula munayambabe mochedwerako kusiyana ndi mmene munayambira chama 2008, mmene mayamba Ulemerero, kenako kumayitulutsa china Bwenzi Langa Ndi Yesu, kenako Ndipita Nawo, kenako Odala Ndi Onsewo. Komabe munthu ukamamvera nyimbo m'maalbum amene wawa, imachita kudziwika kuti iyi ndi Masintha Women's Choir. Chitsitsimutso Masintha Women's Choir ndi imene kuimba papa. Olowolo osaona, ungodziwa kuti awa zimatheka bwanji zimene zija? Joab, sinkhani yocheza. Eti? Kwambiri. Ine ndiona kuti siyamasewera. Ayi, Nkhani. siyamasewera, ndipo musayiphweketse. Eti? Eh, ndigwirizane ndi acheya anga kuti a director athu ndi katundu. Eti? Ha, nzakoti akachita chabwino momvulira chipewa. Kumayamikira. Kumayamikira. Ali ndi luso lina lake lapaderadera. Nyimbo ikabwera, amadziwa kuti nyimbo iyi tiphike chonchi, tiphike chonchi. Ikamatuluka ndi bomba licha mulimva licha. Kwambiri kwambiri, chifukwa zimamveka ati kuti nyimbo iyi gulu lake ndi imodzi yomwe, zikusiyana chuni, chikusiyana uthenga, kusiyana, komabe pansi pansipo kumamveka kuti ndi gulu limodzi limene likuimba nyimbo imeneyi. Lomwe lija, ndipo sirisempha ulo chuni Ayi, chathu. Ayi. Mukhoziona tatulutsa maalbum 4, koma kuti mwalondole maalbumuwo, kamene kali mwalbum yoyamba mukakapeza mwalbum yachiwiri, mukakapeza mwalbum yachitatu, Yachitatu. mukakapezanso mwalbum ya namba 4. Olo yonu Iyiso ikubwerayi, Inde. mwemweyi, tiyiphulitsa pa muyamikira. Nkhani yake ndi yomweyo, nkhani yake siyamasewera, ati tisayiphweketse ine. Ayi, Sinabwera pano musayiphweketse. kudzaphweketsa yayi. Ine ndinonthunthumira kwambiri. Nyimbo zanu amakupekerani ndani? Kapena nditi zimabwera bwanji? Chifukwa choti gululi ndi lalikulu kwambiri, ndipo ndikudziwa kuti sikuti ndi aliyense apa amene angaonetse kupeka iya. Ayi. Komanso aliyense amakhala ndi mphatso yake imene Mulungu anampatsa. Kwanu kuzimayenda bwanji? Kwathuko chinsinsi choyamba, momwe chandanenera kuti a director athu, Mulungu adapatula ndipo adapatsa luso lapaderadera. Nyimbo zambiri amapeka ndiwo. Nyimbo zina ngati gulu mmodzimmodzi amatha kupeka, kubweretsa, nkuphikidwa pamodzi, nkuona kuti chaka chimene chocho chialbum chara Chatheka. chaphulika. Ndi pamene pakuona chinsinsi cha Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Munthu asakhale ndi nkhawa kuti nyimbo yangayi mwina ikabwezedwa kumene kuja. Ayi. Angobwera nayo. Angobwera Kuti ineyo nayo. Ndikumva nyimbo ina yake mutu mwangamo, ndimafuna itamamveka itamamveka. Tipatseni. Chonchi ndimene kuti tayikani apa. Muripatse. Tiyipolishe polishe imeneyo. Inde. Ikamatuluka kupata Ineyo nkudaba kuti yangati nyimbo imeneyo kuti ije. Ayi, ayi, ine mudabwera nayo janali yotere, tayitsukira konkuno kuwayo kuno. Ndikuwuzani, zikutheka. Kayimbidwe kanu kakugwirizana ndi mmene mulili, ndinu azimayi, mukuyimba mmene mucha, koma ena amanena kuti ayi, masiku ano zinthu zikusintha, ndiye ivininso nyimbo zikuyenera kusintha. Ah, pofunika zachinyamata zoti ndithu zizimveka kuti bum bum bum, kuti aya apa ndetu nyimbo otu imeneyi. Inuyo maona kuti inuyo zimenezo ayi? Ayi. Mudakachitako ka amapiano? Ayi. Amapiano Amapiano, of azimayi. course, amalowamo, koma sikuti ringangofika ngati muchamachitira chinyamatamo. Amapiano alowe, koma wa saizi yathu, ogwirizana ndi mmene tilili Masintha azimayi. amapiano. Eya. Ena apezeka kuti mokasaka amapiano komweko asokera identity. Ataya Kuti identity. Kodi ife kodi tizimba no tizimba bwanji? Basi, kumangoimba no Basi, za ndiye komweko. nkusokera, osapezanso kuti ndi gulu lanji. Koma ngati Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, ayi, silidzasokera. Nanga anthu ena atakhala kuti mwina apa tikudziwa kuti mwina ndinuyo amukwaya, koma ena mwina mumpingo mucha akusangalatsidwa ndi mmene mayimbira, ndi akufuna kuti mwayimbire nyimbo yawo, kuti ah, ifeyo timafuna ndikupatseni nyimbo mwachitsanzo, sizothekanso zimenezo? Zimenezo zimatheka ngati munthuyo asawuyimba kwaya ina. Ngati munamvera ache athu aja, tili ndi makwaya 6 achizimayi. Ndekuti titenge nyimbo ya kwaya ina kudzayimba ku chitsitsimutso, taononga. Yeah, mesa zonse za mawu a Mulungu? Iyayi. Ndi za ufumu wakumwamba. Ndi za ufumu wakumwamba, Joabu, siri kukana. Eya kaya. Koma zimakhala ndi malire, chifukwa inuyo mukakaipolicha, ikakatuluka mtundu wina, mwayambana ndi anzanu, atibela nyimbo, ndembalakana ku Zodiak, aJoabu tabwerani kuno, mwaona azimayi anu aja. Ili mutane kuti ife timalalikira mawu a Mulungu. Iyayi. Tikulalikira chitsitsimutso basi pamene papa anthu Koma ngati atsitsimuke. Joabu ali ndi nyimbo, ayibweretsa kumasintha chitsitsimutso, ndiyimbireni nyimbo ya azimayi mmandisangalatsa, ari kuyimbirani. Bwino bwino. Eh, koma osati wakwaya ina. Ayi, zimenezo siringa. Kukana kudanitsa anthu. Kukana kudanitsa mu mpingo. Ndimano ngapepo mpaunike bwinobwino, amene angafuna azibweretsa olowa kwayi nayo, Iyayi. ndimbire mkwaya mwanumo. Siringalole. Eh, timafuna kuti umodzi umene unamangidwa mu mpingo uzingoyenda omwewo. Eh. Nyimbo zanu anthu ena amazitama kwambiri chifukwa choti zimawalankhula mwapaderadera. Nangofuna ndimve kuti inuyo mamva bwanji ngati gulu loyimba, chifukwa ndimaona kuti kuyimba ndi chinthu choyandikana kwambiri ndi Mulungu, and I will explain chifukwa imene maganizira choncho. Anthu inuyo muli ndi kuthekera kopanga create chinthu choti panalibepo, mawuwo panalibe, chunicho panalibe, koma nkufika poti inuyo mwachibweretsa into existence, anthu nkufika poti kuchikonda, anthu nkumayimba akulima kumunda kwina kwake, nyimbo yoti kunalibeko mwayibweretsa ndinuyo, which I think ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Ndiye nangofuna ndimve kuti inuyo mamva bwanji kuona kuti nyimbo zanu zoti munayimba, umadza kuti nyimbo itu ndi yathu, tinayipeka tokha, tinkapanga practice mpaka napapa, koma ena ake anthu ena akhala akupereka maumboni kuti nyimbo ija kumayimvera mpaka na misozi kumatsika. Zoona, Joabu, kunena konenetsa, ngati ife gulu timamva bwino kwambiri. Ndipo zimene munenazi, takhala tikulandira maumboni ochuluka. Wina nkumanena kuti ine amuna anga ndithu nyimbo yanuyo anakayipezera pa borositolo, koma tsiku limene anayimvera adasiya mowa pati pompo. Moti chachikulu ife ngati gulu tikungoyamika Ambuye, chifukwa Ambuye adalola kuti gulu ili libadwe, Ambuye adalola kuti gulu ili alipatse nzeru yoti lizitha kuyimbira, ndipo anthu nkulandira, odwala nkumachira, amene analosweka mitima nkumalimbikitsika. Ndiye mukandifunsa funso ilili, ngati ife gulu timamva ukoma kwambiri, chifukwa timaona umulungu pakati pathu. Koma ndafuna ndikukonzeni pamodzi kuti nyimbo zanu sizingayimbidwa kubala iyayi. Nyimbo zanu kuyimbidwa kubala, amayimba kubala nyimbo zanu? Amayimba. Anthu akumwa. Zimakalalikira komweko. Kubala. Ena nkumatembenuka mtima komweko. Zikuchitika za nyimbo za madansi kumene kuja. Zikuchitika, Joab, mumvetse izizi, ndipo zikuchitika ni wanthu akutembenuka mtima. Komweko. Komweko. Nyimbo Chifukwa chani? Nyimbo kuwalondola kukasaka Komweko. Ndikufuna mtima wakowo iwe. Inde, pakuti mawu a Mulungu adati yani? Mukanilalikirani dziko lonse lapansi. Nanga adasankha malo ngati? Mmese amene olalikira kutchalichi? Iyi, asadasankhire malo. Kapena pa Mausa pa amarero. ground, pa chitsitsimutso, pa Mausa ground. amarero, ambuye adabwera nkufunafuna chotayikacho. Ero. Ndengati chatayikira kubala, akachipeza komweko. Ndiye inunso muzikangoyimba m'mabala momwemo kuti ayi, Ayi, ife kubala sitingapite. Tikuchita mawu. Bola uthenga ukhaura. Tikuchita lemba, ndiye anena kuti tisake paliponse. Iyayi. Sitisiyaso malo. Sitingapite. Iyayi, tipitapita paliponse. Koma akatenga nyimbo yopititsa kumene koko. Mwafika inuyo kumeneko. Ife tafika, tikukalalikira. Kuwaza uthenga. Kuwaza moyipa muja. Amene atsutsike nkutembenuka komweko. mtima. Ero. Nkhani ndi imeneyoto. Amene wanda msungichuma opuma, mayi Kadzakumanja, ndikufuna timalize macheza athu. Pali munthu umodzi amene sinacheze naye, amene mwakhala mukumva akutchulidwa throughout macheza athu. Ndafuna kuti mutiyitanire a director kuti ticheze nawo, kuti nawonso alongosole mbali yawo. Ndiye musatalikire. Posachedwa apa tikufuna ticheze ndi mayi Dzonzi, amene ndi director wa gulu limeneli, kumaliza macheza athu ndi Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Koma mayi Kadzakumanja, ndakuthokozani kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikumaliza kucheza mu programu ino ya Cruise 5 ndi mamembala a Masintha Chitsitsimutso Women's Choir, ndipo pano tsopano tafika kukhoma kwenikweni kwa kwaya imeneyi. Ticheze ndi madam director. Andi kuti director, director, kulibe directoress kuje kuchizungu ya director ndi director basi, kandi wamuna kandi wakazi. Koma iwowa ndi mayi Dzonzi, mayi Judith Dzonzi. Eh. Ndikukhoza kutero, right? Mukhoza. Director komanso choir mistress. Inde. Komanso amene amayimba timauti cha tophuvula kwambiri ticha. Imeja ndiyani, soprano imene ija kapena ndiyani? Soprano. Eh, koma soprano akasiya masewera atu, munthu sangakopere wambali imene ija. Amayesera anthu, ndimaona amaona ama diso ufuna kuphulika pa mtunda. Akhoza kukopera. Ah, ya, ine ndinayeserako. Akhoza kukopera. Mwina ineyo ndi amene zinandivula, ndinayeserako koma Munayesera? Eh, naona kuti si soprano ya masewera iya. Oh. Imeja ndi yachibadwidwe imene ija. Eh. Eh, siyo kuti munthu ngati ndiyesera ndizipanga training kuti ndikayimbe ngati amene achawo. Eh. Akukumva kuti akatolezidwa kuti atamayesera kuimba. Kodi mwatero? Agwera uku. Ayi. Director, ntchito anu imakhala yotani kwenikweni? Ndaona kuti mugulu anu muli acheya, ansungichuma, mulembi, koma inu ndinu director. Ineyo kwambiri ntchito yanga kwambiri ndimayang'ana kumayimbidwe. Ndimayang'ana kwambiri nyimbo ikumveka bwanji, nyimboyo mawu ndi wotani, chifukwa tikati kwaya timayimba nyimbo, timalalikira nkuimba, koma choyambirira tidziona nyimboyo ikufikira kwa anthu motani, ikuwalalikira motani, mawu amene ife tikuyimba anthu aja akafika amawalalikira mwa njira ya mtundu wanji. Ndi ntchito yayikulu imene ineyo ndimapanga. Mwatulutsa nkhani yopatsa chidwi kwambiri, chifukwa anthu ena akhala akudandaula kuti kuyimba kwakhala kukuluza quality kapena value. Mukumbukira inu kalekale makwaya samayimba so even ndi magumbagumba omwewa, amangoti ayi, New Jerusalem kwaya idzuke, ingo bandula bandula, kenako aya kuunika kwaya nja. Panopo aliyense ndati ma CD, machani, magitara, ndi ena mwina zankhala kuti no ai, kuti no kumisa zakalezo. Koma ena akuona ngati za masiku ano zisizimakhala ndi uthenga wolemerera yayi, akuona ngati kuti anthu masiku ano akugomezera kwambiri pa madansi, kuona kuti nyimbo itu yangokhala kuti ikukometsera ukamayimvera, koma uthenga weniweni umene uli mu nyimbomu sindikuumva kuti akuti chani, ndiponso ineyo ngati munthu woti ndikufuna ndilalikiridwe, nyimbo iyi sikunditumikira yayi. Ee, ndizoona, kale lija timangoyimba. Ndipo ife tinalinso gulu liti? Limenelo. Ndipo ndikhoza kuwuzani kuti ifeyo kufika pano tikuyimbira zida chonchi ndi Mulungunso, chifukwa ife tidangoyamba nkuimba mawu. Kuti tiyambe kujambula nyimbo tinkakana. Ineyo pamene ndimamuona Mulungu kwambiri. Tinapangana tijambule ku nyimbo zathu, cholinga tikadzakula ana athu azidzamva kuti tinkayimba nyimbo. Ankayimba. Zoti kaya anthu amagulitsa kachani, ifeyo mutu munalibe. Titangojambula nyimbo zija, pamene Mulungu ndimamuona kwambiri. Zinatuluka mkaseti. Kale lija kunali makaseti. Ndiye ozimvera aja ndi amene adatiuza kuti tikujambuleni video. Video yachaniso abale? Ife timangofuna tingoyimba Ndipo nyimbo. tinkakana. Tizidzakumbukira. Tinabwezako katatu. Ife sitifuna zimenezo ye. Ife sitikufuna kujambula. Ali inu. Inu. Ndi golide uyu amene ali apayo. Ife sitikufuna. Anatijambula choyamba ulere. Ali ndikufuna mungoona zimene ndikunena. Mungoona mayi Kirungu amene anatijambula ulere, anati ndikujambuleni ziwiri ulere, mudzambe mwaziona. Tinavomera. Anabwera nazo, tinazibweza kuti ife sitikufuna. Ah, Ndikuwuzani izi ndi zoona. Chimidzi chimene chakula. Ehe, komano Chimidzi. Mulungu Kokulira. Komano Mulungu Eh? ndiye kuti anali nafe cholinga. Eti? Eh. Ine ndiona ngati kuti mwina mukukanika kuyenda ndi nthawi, zimakuvutani kuti muyende ndi nthawi. Ndiyeno panopo mpamene timazindikira kuti ah, kani zinthu zija mapeto ake Mulungu ndi ankatisungira awa. izi. Mulungu ankatisungira izizi. Eti? Ndiye kwambiri munandifunsa funso. Ndifuna ndipite ku kumene koko. Inde, tikuyenda ndi dziko, tafikapo, koma tisataye cholinga chimene ifeyo tinabwerera, chimene Mulungu anatituma. Zidazo zili apo. Nchifukwa timayang'ana zida zikhale apo, nyimbonso ikuti chani. Anthu aja pokavina, mmutu mwawo nyimbo ikamakafika ikalalikira chani. Ndiye tikamapeka nyimbo timadziwa zida zikayenda chonchi, komanso mawu akuyenera akayende chonchi. Kwambiri ife timayika chidwi ndi nyimbo yathu ikuti chani. Nde munthu olopovina amakhalanso chidwi ndi cha Mawu aja. Mawu aja akutuluka aja. Nde sitifuna kutaya chimenecho ayi, kuti nyimbo zathu zizikhala zokondedwabe. Pamaidzonzito nyimbo zina kungochotsa magitala atu kuti tangoyimbani a cappella, zikhoza zomvetsa chisonitu kwambiri. Khoza udabwa kuti kodi kwaya imeneyi mwati nyimbo imeneyi nkhani yake ndi imeneyi, akungobwereza mawu amodzimodzi, akungozungulira pamodzimodzi. Eh, iya iya iya, kuti ah, kuti nkhani ndi chani mu nyimbo mu? Ndi Ife chani, eh. sikutiyankhula atu nyimbo iya. Eh, eh. Ndi zotheka ndithu, ndi zochitika. Amanena kuti inunso muli ndi luso lopeka nyimbo. Anthu amene ndacheza nawo amene kuti "Ah, ife gulu lathuli, inde anthu amatipatsa nyimbo, koma mayi Dzonzi nawonso ali ndi luso lopeka nyimbo." Zinayamba bwanji zimenezi? Zinayambira kalekale kapena kukula mukwamo omwe nkumaona kuti ah, ndiso ndi mphatso iyi imene sindimayidziwa? Ayi. Ineyo mphatsoyi ndiye sanabadwa nayo. Ndinabadwa nayo ndithu, chifukwa ndinayamba kuimba ndili wang'ono kwambiri. Anthu amanditenga, ndimayimba ndi anthu akuluakulu, ndikumatsogoleranso. Eh. Ndiyebe kuyambira ku mwanako nyimbo ndimatha kuimvetsera, olo anthu akuluakulu nkumauza kuti nyimbo inayenera ikhale chonchi, nkumandimvera, koma ndili wachichepere. Ndiye ndimaona kuti ndi luso lobadwa nalo. Kodi nyimbo imabwera bwanji mmutumu? Eyi, koma ndi Ambuye mwe, sineyo, koma ndi Mulungu. Amangoyikamo mmutumu? Ah, nthawi zambiri tiyerekeze ngati nthawi zina amatha kutipatsa vesi, olo ya imene tiyimbe ya "Ndine Wodabwitsayi". Nthawi ya mapemphero azimayi ndi anangotipatsa mawuwo, muwerenge pakuti pakuti, mupeke nyimbo. Nde ineyo no ndimakakhala pansi ndikuyiganizira. Nde nthawi zambiri nyimbo ija imabwera mmutu ndikagona. Tune chimayamba kubwera ndi tune. Chikabwera tune chija, ndiye ndimayiganizira, no, mawu akhoza kukhala ati mawu koma si ntchito yophweka koma. Ayi, si yophweka. Ndi ntchito yolemera kwambiri chifukwa mmene mukuneneramo, kwa ife timabwera keke ija itaphikidwa kale. Koma kophikako kumakhala kuti fulawa anali apo, baking powder anali apo, sugar anali apo, mchere unali apo, ndi amaphatikizano kumene kucha. Ife timangoti, "Eh, keke iyi ili bwino kwambiri." Yaphikidwa bwino. Yaphikidwa bwino kwambiri, kashuga kali saizi yabwino, kachere. Koma kuti kuseliko zimayenda bwanji zimene zonathaza kuti ife tikamayimvera nyimbo ija imakhala kuti mwaphatikiza kale zonse, tune chili bwino, tikutha kuvina, tikutha kumvera, mawu ali bwino, komano ndikuganizirano kuti kuzisonkhanitsa zimenezi kuti zonse zikumane, tune chikhale bwino, mawu akhale bwino, zonse zituluke bwino, si ntchito Si yophweka. Zophweka. Umatha kuipanga, ine ndimatha kuipanga nyimbo ndikuijambula ndekha pa foni, ndikuifufuta, ndikuiyambiranso, ndikuimvera, ndikuikonzanso isanapite tu kukwaya. Ndikuikonzanso, mwina kupititsa kukwaya kuja, kwaya ikayimba, nkono tisinakhalebe bwino. Tsiku lina kubwera kuti iyayi, tikonze pakuti, mpaka na nyimbo ija ikonzeke bwino. Koma Bwino. imafika polimba mtima kuti basi ndi ifo ukhoza mangoyikonzatu mpakana zaka kumatatu. Ayi, ndimalimba mtima kuti ine ndikakhutitsidwa kuti apapa nyimbo apa ineyo boladi apa. Zimagwira. Koma osa poimvera, uzimvera mokhululuka ifo ukhoza maona kuti, "Ah, koma apa pabe bwanji tikayembeza kuti kodi tikhalira nyimbo imodzimodzi yokhakhayo?" Zili ngati openta ata kuti ata akamapenta amati, "Ah, sichikuonekera bwino ya." Aching'ambang'amba ayambaso chinanso kupenta. Mwaona. Mafika kungovomereza kuti ichi ndathana nacho, chipite uku basi. Ah, komabe motsogozedwa ndi Ambuye amathandizira. Okay. Ntchito yojambula nyimboyi mwayiona kuti ndiyolemera bwanji mmene maneneramo? Mwinanso nkanthu komwe kamene kamakuletsani poyambapo, because ndimaona anthu ambiri, ngakhale ife ku Zodiak anthu amatipeza, iyayi, ndikufuna ndikuyesera kujambula, ayi, koma ndalama zikundiperewera, ayi, koma ndikuyesera kutere. Zikuoneka kuti nkantchito ndithutu. Ifeyo kunoko nanga si ife ndife olandira, ife timangoti tanditumizira pa flash nyimboyo. Komano anzathunu zikuoneka kuti si ntchito yamaseweratu iyayi. Ntchitotu yojambula si yamasewera. Moti ndi ntchito imene imafuna ndalama kuti nyimbo ikafikire poti yafika poti tajambula, ndi ndalama. Komabe zokha ndanena kuti motsogozedwa ndi Ambuye amatithandizirabe. Chabwino. Koma si chinthu chophweka. Koma inu zikutheka, si apa tikamba za maabamu angapo tsopano mwatulutsa ndithu nyimbo zoti almost album ina iliyonse dziko lonse kumadziwa kuti aya atulutsa nyimbo izi, ena kumayimba nawo, ena kuloweza, mpaka na ena kusupa kwambiri m'maukwati anthu chifukwa cha nyimbo za anthu inu. Ndi chimenenso timayamika kwambiri, ndi chimenenso timamuona Mulungu kwambiri, chifukwa ifeyo maabamu onse anthu amalandira. Ndiye kuyambira albamu yoyamba kubwera yachiwiri, chimene timadzifunsa nchakuti ndi chifukwa chani anthu amakonda nyimbo zathu? Chimenecho timafuna kuti chisadzachoke pakwaya yathu. Chabwino. One, amamva ulaliki. Sikuti timangoyimba, koma nyimbo iliyonse imamulalikira munthu. Ine ndimalandira mafoni kwambiri. Aliyense amandiuza nyimbo imene amayikonda. "Amayi, nyimbo yakuti yakuti yakuti, ndinadwala, koma chifukwa chakumvera nyimbo yanu ndinachiritsidwa." Ena, "Nyimbo zanu, ineyo mtunda sindinawone kutalika kuchoka kuno ku Lilongwe ukafika ku Blantyre chifukwa ndimamvera nyimbo zanu." Ndimamvera nyimbo zanu mgalimoto." Wina, "Nyimbo zanu, ndinalopsinjika koma ndinalimbikitsika ndi nyimbo zanu." Sonyeza kuti ifeyo Mulungu anatipatsa gawo koma lolalikira kudzera mkuyimba, ndiye timafuna chimenecho chisadzachoke. Nchifukwa ine ndinapempha nyimbo yoyamba ija, "Tili kulindira ife tukuwalako ulemelero wanu ulowe muntima." Yesu Tidzagonjetsa tidzagonjetsa mantha ndi imfa zonse zidzachokatu. Nyimbotu yokusuntha kwambiri tsembwe mpaka nayoyoyo kuti aya tayimitsani nyimbo ndi amakhetsa msozi, ine pano sindikufuna zimenezo yayi. Nyimbo zatanthauzo kwambiri. Masiku ano anthu ena akumachita amati ma collaboration. Iniyo popeza ino ndakuluakulu okhaokha, ndiye mwina zimenezozo, koma kunja kuno kuli ma collabo. Ma collabo. Anthu amanena kuti ayi, inu ndife tiyimbe. Inu simunaichiteko kuimba ndi gulu lina kapena kuimba ndi woimba wina? Munachitako zimene zingati? Tinayimbako ndi Avocado. Komanso tinayimba ina ndi Vincent Kadzakumanja. Kusonyeza kuti ndinu omasuka kuimba ndi anthu ena. Ife timayimba ndi anthu ena. Chifukwa ena akhoza mati, ah, ineyo mmene amayimbira muja, ineyo ine ndi wachinyamata, koma mwina ndi maganizo kuti tikhoza kukapanga chonchi, kapena ifenso ndife oyimba nje, mwina tetere, kodi angatilole? Koma mwina amene aja sali omasuka kuimba ndi magulu ena, ayi. Ayi, timayimba ndithu. Chabwino. Nkhani ina imene ili mkamwamkamwa ndi ya nyimbo imene yatuluka kunjaku ya "Takulandirani". "Takulandirani kuno kumasintha" munayimba ndinu nyimbo imene ija ndi yakumasintha, nyimbo imene ija? Eh, yakumasintha. Moti gulu lake imene ayimba ndi ilili kapena titi ena ali umumu? Nyimbo ija ifunika, koma mwina ndifotokozere bwinobwino. Ndiyo chitofuna kufotokoza kodi? Ine maona ngati mungoti e e e pasi tamaliza. Ayi, ndiye kuti inuyo simudziwa, simudziwa choonadi. Ili ndi mbiri nyimbo imene ija? Ili ndi mbiri. Poyamba, nyimboyi yatchuka kwambiri mu chaka chino cha 2025. Ndi ya 2025 nyimbo imene ija? Mm. Ndi yaliti? Ya 2023. 2023? Mmene timadutsa 2024 nyimbo imeneyi inali ilipo kale? Inalipo. Koma munali musanayitulutse kuti mwina Itatuluka. mangoyimbira kwina kwake kobisika? Mm. Eh? Itatuluka. Tsopano musanandiuze za nkhaniyo, kuti idziwike panoku? Eya, kuti idziwike panopo, kumasintha chigwirizano cha amayi chinapanga nsalu. Ndiye popanga advert yogulitsira, yosatsa nsalu ija, nyimbo imene inali mkati mwe inali iti? Imene ichayo? Imene ija ndi imene imayitanira malonda a Nsaluyo? nsalu yathu yakumasintha. Koma inali nyimbo kuti munangosankha kuti, "Ah, paja tinayimba nyimbo ina yake 2023, Eh, tiyike nyimbo imeneyi," osati kuti ayitayimba nyimbo kuti kutinso kapena inajambulidwa kachiwiri, ayi. Ayi. Tsopano mbiri ya nyimbo imeneyi ndiyotani, nyimbo ya "Takulandirani kuno kumasintha"? Mbiri yake ndiye kuti tinali ndi msonkhano wa chigwirizano cha mipingo 5. Ndiye unali woti ukachitike pa Masintha. Ndiye bungwe lalikulu ananena kuti tipeke nyimbo zolandirira msonkhano. Ndanayitanitsa makwaya mistress amakwaya 6 aja. Sitati pali makwaya 6 achizimayi pamasintha. Ndanati kwa mistress wa gulu lilonse, anasankha awiri awiri, abwere adzatiphunzitse nyimbo. Pa nyimbo zimenezo tisankhe zoti tijambule zolandirira msonkhano. Nde ine ndinali mmodzi wopita kukapeka nawo nyimbo zija. Nde nyimbo iyi yatakulandirani ndinapeka ndine. Ndinatsogoleranso ndani? Ndinuyo. Koma ndinali wochokera ku Chitsitsimutso kwa Mawu aja amaveka patsogolo oti dala akawalewa? Ineyo. Ndinuyo? Eh. Okay. Ndithu. Koma ndikulondola kunena kuti nyimbo ija ndi ya Chitsitsimutso, Masintha Chitsitsimutso Women's Choir? Ndikulondola kutero? Nyimbo ija ndi ya Masintha chigwirizano chonse. Magulu osiyanasiyana a amayi. Magulu osiyanasiyana ama chigwirizano chonse cha pamasintha, nyimbo ija aliyense ndi yake. Eh. Ndeti ziti ndi andani nyimboyo? Ya chigwirizano chonse cha Masintha. Ah, ndipo oyimba foni ku wireless kuti tandikirani nyimbo ya zinena zimene zozo? Ndiyeno tandikirani nyimbo ya chigwirizano chonse ya Ayi. zimene magulu ana kumana kumene Nde chimene kwanaimba. chinachitika, Ah, ah. nyimbo ija yakhala ngati tsopano yatumphuka, yatchuka. Eti? Ndiye panabwera ganizo kuti tijambulitse ikhale video, anthu adzionera. Ndiye kunangosankhidwa kagulu kena ka azimayi kuti akayivine nyimbo ija kuti ikajambulidwe video. Eti? Ndiye video yajambulidwa, nyimbo yatuluka, yufunikabe kuti ipite ku COSOMA. Ndiye adatchula dzina lokuti Masintha Mass Choir chifukwa choti ndi gulu loti azimayi osiyanasiyana akayimira nyimbo ija kuti ku COSOMA Ijambulidwe. idziwike. Ehe. Ndiye ndi Masintha Mass Choir, koma ndi gulu loti linangosankhidwa azimayi muchigwirizano mommuja. Azimayi awa ndi amene ayimirire chigwirizano chonse chachani, cha Masintha. Kusonyeza kuti inuyo ngati Chitsitsimutso mulibe vuto lina lililonse kumanena kuti nyimbo imeneyi si yanu nokha ayi ngati gulu ayi. Ayi, si athu tokha ngati gulu ayi. Ndi ya gulu lonse, mass choir uje ndi ya Masintha. Masintha yonse ndi kwaya, ndi nyimbo ya Masintha yonse, chigwirizano chonse. Komanso siyoletsedwa kuti ife tikhoza ngati Masintha Chitsitsimutso Kwaya kuyimba. Nanga enanso atafuna akayimbenso? Ndiyoti wina aliyense adzikayimba. Ngasiye kukhudza wina aliyense pa Masintha. Mmati chani nyimbo imene ija? Takulandirani. Kumasina kuno kumasi ndiye madera amatchula achani, madera achani amene aja? Kawale 1 ndiye kuti dera la Masinthalo. Kawale 2 ndiye kuti dera la Masintha. Madera onse aja timatchula aja ndiye kuti onse aja ndi amene akumanga Masintha. Ngasi timati tikakhala mu mpingo muja, wina achokera dera lakuti, ndena amachokera Kawale 1, Kawale 2. Chifukwa kwa ena amene mwina sadziwa mmene zimayendera kutchalitchi kwanu, akhoza kumaona ngati kuti mudangotenga madera osiyanasiyana amene ali kumene mmakhalako, ndi kulilongweko kaya ndi kutiko, koma ndi ngati mawodi apa tchalitchi pano pa Masintha CCAP. Olo institute ija ndi wodi. Ena amayang'ana institute. Ena amaona ngati institute yake ndi kuti Ayi. ku Institute for the Youth. Koma kumene kuja kuli Area 17. Okay, chabwino. Nde kumasintha ndi dera la institute. Chabwino. Tikumaliza kucheza nanu Mayi Dzonzi, amene ndinu director wa gulu limeneli la Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Ndinafunsanso ena za masomphenya a gululi. Inu kukhala director, ndingokupatsaninso mwayi oti mutsendere macheza athu kutiuza kuti masomphenya anu ndi otani. Komanso mukucheza kwathu apa, anthu ambiri anena kuti ayi, ifeyo ndi mpingo wathu timagwirizana kwambiri, ndipo kuti tifike pamene tililipa chifukwa choti timamvana ndi utsogoleri umene ulipo ku tchalitchi kwathu. Komanso tili ndi masomphenya awa ndi awa ndi awa. Mwina kungochita motsendera tisana, chifukwa pakhala fumbiro apa, ndifuna tichite sitikhoza kuyimba Takulandirani. Mwanena kuti ndi yanu komanso ndi yagulu, tikhoza kuyimba Tikhoza nyimbo? Kuyimba ndithu, chifukwa ndi ya mpingo. Yes, so tisanapalase apa, ngakhale ndi pakape tusi patuluka fumbi, tisanapalase, mawu anu otsiriza akhala otani pa macheza athu alero? Ineyo mawu anga otsiriza ndi akuti ifeyo poyambirira masomphenya athu, muja ananenera alembi, timafuna kufikira anthu osowa, ana amasiye, monga mmene tidayambira ku Kachere Prison. Koma timafuna titafikira madera ambiri, ngakhale mu mpingo mwathu muli enanso osowa ofunika titafikira. Nde tinafuna ifeyo Ambuye ndithu atatitsegulira makomo oti tikhoza kupeza thandizo, tifikire madera oyenera kufikirika, chifukwa utumiki sikuyimba kokha, tuyenera tichite zina ndi zina. Koma makamaka kwambiri ifeyo chimene timalakalaka ngati kwaya yathuyi, moti anthu ambiri amatifunsa kuti kodi inu simunagulebe basi, pamene ndalamazo ife tilibe. Nde tikufunitsitsa kuti Ambuye atatikomera mtima, titapeza ndithu mayendedwe konse tikunenako, tikhoza kukafikira kukathandiza anthu ofunikira. Titapeza mayendedwe sizingativute. Tipemphe ndithu pano, tili pano mpoti anthu ambiri akutionera, ena akufuna kwabwino, atafuna kutithandiza ndi mayendedwe. Ena amationa ngati akatifuna kuti tikalalikire. Amationa ngati mwina onyada, sitifuna kupita, koma sitingakwanitse kuti uku tipite, uku tipite, pokhapo katika titakhala ndi mayendedwe. Ndiye timafuna tipemphe ndithu akufuna kwabwino atithandizireko. Ndi kwaya yayikulu Masintha, anthu ambiri amafuna titakatumikira, koma kwa amene angakwanise atithandize, wina pang'ono, wina pang'ono, titangopeza ndithu tifikire anthu osowa. Kula anthu ambiri osowa, kula anthu ambiri ana amasiye, kula anthu ambiri amene akulakalaka mwina titakangowatumikira nkudzera nkuimba. Ndi kwaya yayikulu bwanji imeneyi? Mwina ka high sili mukhoza kukwana ka high roof? Ka high roof tikhoza kukwana. Chimene chimachitika, tilipo anthu 38. 38 ngati gulu? E, ngati gulu. Koma titafuna kuti tikatumikire kwina, kaya kaya ndi ka high roof, timagawa kuti ena akatumikireni ulendo uno, ena ulendo wina. Koma kuti muyende nonse kakosta ndithu. Ndiye yakota kasuka bwino kuti ibwera yonse kwaya kuti ikatumikire. Akutero tukamba kwake. Tikumaliza choncho kucheza ndi mamembala a kwaya imeneyi ya Masintha Chitsitsimutso Women's Choir. Tandiimbirani Ulemerero, vesi imodzi yokha, pamodzi ndi kwayayi, kungoyimba chabe. Tiri kulindira ife tukuwalako, ulemelero wanu ulowe mutima. Tiri kulindira ife tukuwalako, ulemelero wanu ulowe mutima, ulemelero wanu ukhalebe mwayesu, tidzagonjetsa mantha ndi imfa zidzachoka.